amigos, esta es una nueva entrega de dispositivos que mejorarán tu vida. El 2. Con este dispositivo vas a poder dormir más rápido, dejar de roncar y mejorar tu sueño, durmiendo de una manera más profunda y mucho más práctica. Por fin no solamente vas a dormir tú, sino que vas a dejar dormir a los tuyos. Como lo puedes ver, se conecta o en la frente o en el cuello para dejar de roncar o para dormir bien. Simplemente lo ubicas y te ayuda a dejar estos padecimientos. El primer dispositivo inteligente para dormir del mundo, que te ayudará a conciliar el sueño y a resolver los problemas del ronquido, que no solamente generan incomodidad, sino que generan estrés, ansiedad y depresión. En resumidas cuentas, el daño que te hace dormir mal es perder la memoria, perder el apetito, problemas de salud, envejecimiento, en fin, problemas emocionales, improductividad, pérdida de la concentración. O duermes o duermes. Y con este dispositivo no tendrás que usar drogas que te vuelvan adicto. Así que en la parte inferior les voy a dejar el link de Indiegogo para que compren este dispositivo. Aquellos que quieran dormir bien y salvar su matrimonio, este es el dispositivo que les va a ayudar a hacerlo, ¿ok? Es muy importante que entiendas que vas a dejar de roncar ya mismo y vas a poder dormir. Así que, amigos, yo iré por el mío y espero que ustedes compren el suyo para que puedan mejorar su vida y su salud. Muy bien, amigos, gracias y no olviden suscribirse a este su canal. Hasta la próxima.